Ilitum khei a-identity a-interest lahui kadokave cheraikom un-e pusi hala APHLC arni ta Hill State kehang. Lapen ke bangke longlok. Ilitum bangke kopilo ma halabangso along an sitame kopilo, ilitum bang aphan ke ephlak pondak. Halaso kephlak pondak ta menmen ke ilitum kipunai ke APHLC aphansi punangpo. APHLC alongsi cherapdunlo ke. Ladak ta Karbi Anglong a-chapter ta APHLC dolo ke, chesongdunlo ke. Chesongdunlo pulote haladak dengrappet nangji apotlo. Haladak angdeng bi nangnelo, anghoi bi nangnelo, akut bi nangnelo, akam bi nangnelo. Sita bang haladak ke lasonsi pulo, Karbi hala Meghalaya, non ke Meghalaya pulo, Khasi Jaintia Hills, Khasi Hills, Khasi Jaintia Hills lapen Meghalaya, Garo Hills abangke autonomous state pipo halatum aphan. Ilitum aphan angdeng anghoi kipi pi pilo, nangtum Mikir Hills pen NC Hills abangke council along le chepepass lo pulote nangdunnoi. Council along lake chepepass un-e pu bang chini. Lasi menmen nangtum nangdun nangne, nangtum aphan nangponpe pu ke nangpupe. Nangtum chepepass non hadak council do, halaso ateng lo pulote kopilo pu bang. Lapen ladak ke ingdeng isi abangke lahenlo, halaso ahut abangke council kachari abang pu atum amatsi Hill State ke nangne ko. Hadak ke Hill State pulote alam dopiklo, lake nangtum sar muchotchot atum ke chini, neli sita 1960 along pen ke 65, 64, 69 along neli ta bihek lang, halaso ahut ke kopilo ma, Hill State pu ta ningjedun ta hirtek puji nelitum abangke. Lasi halaso ahut an sitame dak alam dopik pen non sitame halahui kadokave alam dak nangklangbom, vanbom. Lapen ke ilitum aphan ning isi jakong isi kapachesong thekthedetji aphan ke kopilo ason ason alam vanbom. Eighth Schedule tangho, Roman script tangho, lapen ke hala Devanagari script tangho, kopilo non lahai kevan nanglang ta latum vanbom. Lasi ilitum la accord kachetok atum sitame halabangso ahut matha pemesi matha nangji apotlo. Ladak kadokave chingvai-etlo la script alam sitame. Script ke la Roman script dengtanglo, dengtanglo, lapensi tok-ibomlo, laso ateng ilitum chethan nangnelo, akaprek ke ko alam. Sita ke hala accord kachetok ke hadak alir lang nangbidun ko. Lasi Karbi atum asar lamthe asonlo do ke. Neliphan hala inut Ronghang asong si na, neli ingno nangthanlo pulo, kopilo puke, thekthe hoi kevoi, thekthe te hoi vantoi. Non ilitum ke hadak Delhi kedam hoi kevoi dam kalilo. Hadak pensi hoi chevantoilo. Halaso hoi kachevantoi ajoinesi pini ilitum inut ekronglo, inut ethelo. Lasi lahai kadokave alam sitame ilitum bang ke kopilo ma. Non ke give and take 18,000 chiri suri suri alongle kipi. 1,000 tangho. Non ako kopine a-school nangkimji hala, Sainik School hala ta Karbi arong Karbi atumsi po nangji. Lake koson abisar lo. School nangne pu pupe ke sita laso Karbi arong along vek nangji ma. Halaso alam ta do. Along aprek longle avedetlo ma. Hala bang ta ilitum kamatha, lasi lahai bang ke kopilo council asor sita matha nangji. Lasi ladak council asor kamathathedet bang ke ladak isi conspiracy thedung dolo. Karbi arat atum bang ke kopilo kaita methang angbong masi chihi sai nangpo. Ning isi pedo longledet nangpo, jakong isi pachesong longledet nangpo. Lasi non halaso conspiracy bang ilitum kadokave turpetsi kopilo labang ke. Perem nangji, halaso conspiracy aphan ili tongpun nangji. Lasi kejutsi neli ethe alam ningje kangtung bang ke lahenlo, nanglitum kadokave angno neli ning kamathaver alam lo. Non labangso apor ahut bang ke party ta nangji, song ta nangji, sita ke non labangso apor ahut bang ke ilitum party le chepethe nangji kali, song le kechepethe nangji kali. Non labangso apor ahut bang ke ilitum longri longpat lapen ke khei si chepethe nangji. Karbi Anglong la 10,434 square kilometer helo ilitum achethelo. Ilitum alongle lo. Neli longle kalidet tahai mene non la Meghalaya asor nangkepetji. Lapu Nagaland pen nangkepet, neli longle avedet tahai mene non 18,000 bighas laso kipi along ta neli longle ave. Neli longle ave ta la 10,434 square kilometer lahenlo, ne longle lo. Lahenlo nangli longle lo, lahenlo ilitum alongle lo, laso alongle abang ilitum chekhang nangpo. Kachekhangji abidi abangsi ilitum klem nangpo. Athe kopi apotsi chekhang nangji, Karbi Anglong jongsi pini ilitum labangso alongle chepangbodetlo pulo tangte, labangso pirthe athak ke Karbi Anglong puke along kaprek, adim kaprek ke ilitum longdam adim ave. Met lang-et noi, nane dolang ma longle kejoi. Damji damde ta ha chiklo longpi, chiklo longso along nang, chiklo longpi, chiklo longso along ilitum kedamde kali. Lahenlo ilitum party kachepethe nangji adim ave. Non labangso apor ahut ke. Lapen ke song ta chepethe nangji adim kave. Party song non ilitum akaprek kaprek party ta isivet do pen labangso kachesong thekji abang aphansi khei non ningkan pharo ningkan suri kerengdun thekji aphan khei kangting aphun halahenlo ilitum kachesong nangji angdeng. Lasi song ke nangklangbomji, party ta vangbomji, election ta vangbomji, kerem abang ta haithuji, kehai abang ta remthuji. Seta khei puke kopiloma, ephong le virdet lote sining pen ta nangkruklelo, teplong pen ta nang-ingboklo. Lasi labangso khei pini ilitum adung het Manipur lapu-an aron lapu-an amei kopi pulo, longle ke mati alata. Non alom le ahir kedosak ta pirthe ron pitong edo pone pine puta alata longle ke mati. Lata ilitum abang ke labangso longle dopik pu amatsi pu amat varvare. Aphi ove atum aphan ilitum mathathedet. Ilitum ladak pen ke nohok ta damthekthelo, kedamji adim ta avelo. Lasi longle abang cherai nang lapen ke labangso alongle jongsi ave pulo tangte nang Sixth Schedule ta kapangtangji adim avelo. Ha bang athikup le kapangtang dam kalidet. Autonomous State ta hangdamlo, konatlo kehangdampo, sining pen longle adak le Autonomous State ta keseng me kalidet. Lasi lapen ke la ilitum tribal pu atum ke, ilitum Karbi atum de tribal pu atum ke longle atum aphan ke longle pen ke pachekak nolo. Lang pen lang a-ok asonlo. Lang a-ok ta lang pen jongsi kora kevanlo pulote lake chardak phlep phlep po kijutlo. Ilitum aphan sita kopiloma la longle pen jongsi nangpachekaklo pulo tangte lake longso chardak dun phlep phlep po kijutlo. Ta non ke ilitum ke laso tribal land alienation pu, tribal arideng pen, ilitum tribal atum arideng pen longle kedam ke arnivang si kedam. Non ilitum abang ke che-otdun plut plut lasonsi do. Lasi lahui kadokave jongsi khang nangji pulote Autonomous State longle ako sita council along constitution ateng kopima autonomy kelong ilitum halabangso autonomy kekhang thekji abang aphansi bor-i nangpo. Kekhang un atum aphansi ilitum jakong pi nangpo. Non ke dambomlo, jat ta chekhang un-e lasonsi ilitum theklonglo, lasi kekhang un atum aphansi jakong pi nangpo. Lasi kejutsi abang ke non ilitum labangso apor abang ke kedeng nangji abang ke lahenlo last fight. Hala Pradyot Bikram Manikya le kepu asonsi last fight. Ilitum ta kachesong padulo non. Labangso ove jongsi ilitum pichun un-e, pepleng un-e pulote non aphi ove atum apechung sun krui. Pini ilitum detsi chetong pulote piloma jongsi 2011 a-census pen le langdamlote Karbi Anglong ke tribal a-population e ko-anlo 56 point something. Anke non 21 lo ko. Lasonsi ilitum marginalized detpo. Karbi Anglong emethang anglong, emethang ahem arit, emethang alongri, longpat arlo masi ilitum eti meklong avedetji. Lasi labangso last fight along ke ilitum kachesongji arisim abang ke democratic weapon. Halaso democratic weapon si ilitum use parideng nangkokpo. Democratic weapon ke kopiloma, ilitum arideng kedo arleng kethe MAC, MLA, MP kangvai un ajakong, halabangso ajakong si ilitum parideng nangkok. Akaprek ajakong ke ilitum paridengji ke un-elo. Ilitum chapter hini theklong-elo, armed struggle sita, armed struggle a-limitation ko-an ma ilitum theklong. Lasi non ke ilitum ke democratic struggle, democratic weapon, halaso democratic weapon dengsi ilitum chesong nangkok. Lasi la last fight ahut abang ke ilitum arisim ke la democratic weapon lo, lapen ke lake ilitum arideng kedo epakpak a-vote ajakong pensi ilitum chesong nangkok. Halaso atengsi ilitum dak council sita neli nanglitum asong a-president atum pen chingkibom ahut sitame than, Right way kechoklim kachesong akrong ke la ASDC atum kachesong ahut henlo. Konane kopine kimis dokoklo hala le akaprek alam. Kachesong atumsi council ta chari nang. Pu kipudam adim abangke piloma parliamentary lapen ke la non-parliamentary sitame kopin laso pu damrap toi nang. La damrap toi le pulote ki-un-edet nangji akam alam abang si. Meghalaya kachesong ahut ta lasonlo, lapen non ilitum sita laso ateng chesongdun thek nang. Kali chesongdun thekthe pulote non ilitum keprat nang ta kopilo, dak ketot rong atum pensi ilitum keprat nang mati. JACAS kosonsi ke-fail detlo. JACAS ke-fail ta lason ke. Mo inut, mo inut abang lapu parhibom ke. Parhibom ajoksi kopiloma. Pini ke banghini bangkethom tot rong. Lapen ke hala kachesongvek atum ta aning aklong mele kachesong kali. Hala kachesongvek atum ta kurusar dore. Lason ajoinesi kopiloma non laso keprat. Lasi non ilitum abang ining kechipi nang, ining kechipi nang abang ke lahenlo. Ilitum ASDC along le do, KNC along le do, KSA along le do, nahok asong along le do sita karjap nang ke non labangso apor ahut ke kopiloma. Khei lapen ke longri longpat apharman. Lapu-an jongsi ilitum arjap unlo pulo tangte ilitum kemang ason kechunchedetji alam amatsi ave kali. Pulote ilitum un-edetji. Lasi unji, un rapet nangji, chesong rapet nangji, ladak ke non ilitum khei isi, jakong isi, ning isi, labangso atengsi ilitum chesong nangji, laso ateng le ilitum chesonglote unvekji, lasi ASDC sitame ansose ajakong pachelong thunang, khei lapen ke longri longpat apharman kachesong ajakong atum sitame ansose ajakong borang pachelong thunang. Kardom.